tiempo realmente la palabra quiere ser el alimento el cual pueda dar a nuestro espíritu para poder crecer mediante la fe la cual Jesucristo nos da, porque solamente por Él podemos recibir la salvación y así adquirir una nueva vida. Y esa nueva vida necesita del alimento, el cual sale de la palabra de Dios, que sale de la boca de Dios. Porque no solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Así dice su palabra, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno 444. Himno 444, Comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy. Librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con él es tan dulce vivir. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre me quiere ayudar. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo Soy libre de pena y culpa. Su gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi vida. Con Él es tan dulce vivir. Desde el momento en que hemos recibido la salvación, en que hemos comprendido acerca de esa salvación tan hermosa la cual Dios nos ha dado, podemos avanzar confiados en la palabra, confiados en que Jesucristo es el que avanza, Jesucristo es el que lucha la batalla. Nosotros solamente podemos dar el testimonio siendo usados como instrumento para su evangelio, llevando hacia las naciones, hacia donde se requiera su palabra, de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 284. Himno 284, La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantar. Un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en él favor, hallamos en él favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe. Con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad. Un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad. Este tiempo se está celebrando la Navidad en muchos lugares, 25 de diciembre. Aunque no sabemos qué es la fecha exacta, mas es un día conmemorativo, porque en realidad la verdadera Navidad es cuando hemos escuchado acerca de Jesucristo, acerca de que Él ha muerto por nuestros pecados y nos ha vuelto al Padre. Confiados en que Jesucristo ha hecho este sacrificio por nosotros, nosotros podemos recibir la salvación, podemos recibir la vida eterna, podemos presentarnos ante el Padre como hombres justos, santos y perfectos, solamente por Jesucristo, el cual dio su vida por nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 75. Himno 75, Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego, y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios. Esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. El amor de Jesucristo es tan grande hacia nosotros que ha dado su vida por nosotros. Fue entregado como cordero hacia el matadero. No abrió su boca y dio su vida por nosotros, derramando hasta la última gota, dándonos así la salvación, cubriéndonos con su sangre preciosa. Ese fue el principal objetivo por el cual vino a este mundo, para dar su vida por nuestros pecados, para limpiarnos, para poder presentarnos ante el Padre con esa sangre preciosa la cual está en nuestros corazones y decir que somos justos, que somos santos, que somos perfectos por la sangre de Jesucristo. Porque es lo que Dios ve en nosotros, la sangre de su precioso Hijo. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 458. Himno 458, Junto a la cruz. Junto a la cruz, oh, murió el Salvador. Por mis pecados clamaba al Señor. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Limpio en su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual puro cristal. Fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor. Allí te espera Jesús Salvador. Allí de Dios hallarás el amor. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz recibí el perdón. Limpio en su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre, gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual puro cristal. Fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre, gloria. Jesucristo limpió nuestros pecados y por él somos aceptados por Dios mismo, porque Él ve la sangre de su Hijo en nosotros. También así mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando, se van conectando por las redes sociales, mediante Facebook, YouTube, mediante las páginas de la iglesia, Misión Buenas Nuevas. Y también así reciben la palabra, el alimento espiritual que necesitamos para nuestra vida, para nuestro espíritu. También así podemos compartir entre otros y compartir y llevando este evangelio hacia las naciones. También aquellos que sintonizan la radio Jerusalén, la cual es una emisora que se transmite las 24 horas del día, escuchando la palabra de los siervos, escuchando la palabra, la cual ingresa directamente hacia nuestros corazones y nos permite avanzar con un corazón, con el corazón de Cristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 211. Himno 211, Tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz en mi desgracia y mal tenaz, conflicto grande siento en mí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón, alivio me darás, pues tu promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, tu compasión venció a toda oposición. Ya pertenezco solo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Hola, hola, hola. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Gracias a Dios, hoy estamos participando aquí en el servicio dominical. Voy a pedir a los hermanos que están, por favor, en la parte de atrás, si pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio. Amén, hermanos. También voy a extender un saludo a los hermanos que están conectados en las redes sociales, en el Facebook, Jerusalén Radio en Bolivia. Y de verdad este tiempo va a ser un tiempo de mucha bendición, hermanos, ¿sí? Voy a invitar al hermano Wilber Ríos, quien va a orar en esta mañana por el servicio dominical. Oremos, hermanos. Señor Dios Padre, gracias le damos, Señor, en este día por permitirnos, Señor, participar del culto, Señor. Le pedimos, Señor, que usted tenga misericordia, Señor, de cada uno de nosotros, Señor. En esta mañana, Señor, les rogamos también que usted, Señor, nos de su alimento espiritual, Señor, para cada uno de nosotros, Padre. Señor, le pido, Señor, por todas las personas que aún todavía no conocen este evangelio, usted mismo, Señor, pueda transmitir su palabra, Señor, a cada persona, Señor. Este día también tendremos, Señor, el culto, Señor, y también muchas personas están llegando, Padre. Por favor, Señor, usted déles su evangelio, Señor. Señor, le damos las gracias, Señor, por permitirnos participar, Señor. También le pido, Señor, por su siervo, Pastor Andrés, Señor, usted, por favor, Señor, usted mismo pueda hablar mediante su boca de él, Señor. Señor, le pido por mis hermanos también, Señor, por mis hermanas. Usted déles el corazón, Señor, para poder venir a escuchar la palabra, Señor. Es un alimento muy importante, Señor, para nuestro espíritu, Padre. Señor, esta salvación que usted nos dio, Señor, nosotros hemos recibido una gran bendición, Señor. Gracias, Señor, por todas las cosas que usted hace con cada uno de nosotros, Señor. Gracias, Señor, por traernos y hacernos participar en la iglesia, Señor, en el culto. Señor, le damos las gracias, Señor, por aún todavía tenernos en la iglesia, Señor. Estamos muy agradecidos, Señor, por todas las cosas, Señor, por su palabra, Señor, por la salud, por la vida que nos da a cada uno de nosotros, Señor. Señor, le pido también, Señor, por todos los hermanos que aún no han llegado. Usted mismo, Señor, pueda apresurar sus pasos, Señor, por favor. Podamos escuchar juntos, Señor, podamos alabar juntos, Señor. Queremos, Señor, participar juntos todos los hermanos, Padre. Tenga misericordia, Señor, por favor, de todos ellos, Señor. Así en esta mañana, Señor, le agradezco, Señor, por este tiempo. Gracias, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo amado nuestro, Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. En esta mañana vamos a pasar y dar paso a los testimonios, hermanos. Amén. Entre los hermanos, quien desea compartir su testimonio puede pasar aquí al frente y glorificar el nombre de Dios. Adelante, evangelista. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Y para mí es un gusto poder saludarles, sí, en esta mañana. Estoy agradecido porque Dios nos permite para poder llegar aquí a la ciudad de La Paz, junto con mi esposa, mis hijos, mis hijas, ¿no? Y Dios nos ha bendecido de esa manera, con una familia tan grande. Y quiero leer el libro de Salmos, capítulo 37. Salmo 37, versículo 23. Salmos capítulo 37, verso 23. Por Jehová son ordenados los pasos del hombre, y él aprueba su camino. Cuando el hombre cayere, no quedará postrado, porque Jehová sostiene su mano. Joven fui y he envejecido, y no he visto justo desamparado, ni su descendencia que mendigue pan. Y dentro de este camino del Evangelio, Dios me permitió esa gracia de poder ver la mano de Dios en mi vida y en muchos, ¿no? Que Dios me ha dado esa gracia de poder disfrutar. Y este tiempo estoy ministrando en la iglesia en Riberalta, junto con mi familia. Dios nos ha dado ese honor de poder estar en Riberalta. Y Dios nos encamina y nos bendice, nos llena de su gracia, ¿no? Y en cada momento he podido ver la ayuda de Dios en mi vida, en diferentes formas. Por esa razón yo puedo agradecer a Dios. Nosotros estamos yendo a Santa Cruz, ¿no? Porque mi esposa va a estar en Santa Cruz durante el tiempo del campamento y también el tiempo de gestación, está embarazada, ¿no? Entonces, de esa manera allá va a dar a luz, Dios nos da esa gracia. Nosotros a un principio pensamos: "Ah, vamos a irnos por Trinidad, ¿no? Por atrás". Y de esa manera estábamos planificando. Pero justo este tiempo es tiempo de lluvia, entonces está un poco difícil el camino porque es tierra, ¿no? Entonces hay problemas. De esa manera, y consultando y viendo, hemos decidido venir por La Paz. Así Dios nos permitió también saludar a los hermanos en Caranavi, y Dios nos da esa gracia de poder saludarles también hoy día, también a ustedes, a los hermanos de La Paz. Así vamos a ir avanzando, ¿no? Y hasta llegar a Santa Cruz. Y luego de eso yo iré a Sucre para los preparativos del encuentro mundial. Para los preparativos del encuentro mundial, aunque hay muchas dificultades, hay muchas cosas que según nuestro punto de vista no parecen coherentes, pero Dios está ordenando cada uno de eso. Y nosotros somos testigos del trabajo de Dios. De verdad, dentro de la iglesia, la misión, nunca ha habido las posibilidades, la capacidad o el dinero para poder hacer las actividades. Pero Dios siempre ha provisto, ¿sí? Siempre hemos visto cómo Dios ha ordenado. Por esa razón, y es que yo también quiero ser testigo, ¿no?, del trabajo de Dios en este evento también. Sí, hermanos, estoy muy agradecido porque Dios nos da su gracia. Como dice aquí, y el versículo 25: "Joven fui y he envejecido, y no he visto justo desamparados, ni su descendencia que mendigue pan". Y de verdad, y Dios siempre ha sustentado nuestra vida. Aún hemos pasado muchas dificultades, pero siempre Dios nos ha dado su mano. Siempre hemos visto la ayuda del Señor. Creo que esta ocasión tampoco va a ser diferente, sino Dios va a estar ayudándonos en cada momento. Así, hermanos, estoy agradecido, ¿sí? Oren por la iglesia también de Riberalta, y de esa manera Dios nos permita juntos para poder ver la obra del Señor allá en Sucre. Sí, gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Los testimonios nos ayudan, ¿cierto?, a escuchar. Podemos ver también cómo Dios está trabajando en diferentes lugares de Bolivia, hermanos. Amén. Oremos por la iglesia de Riberalta, también por el encuentro mundial, hermanos. Amén. ¿Quién? Hay un pocos minutos. ¿Quién más desea compartir su testimonio? Si hay algún hermano, por favor, puede pasar. Si en caso no hay, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. ¿Está bien? Entonces vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza en esta mañana. Ellos van a cantar dos alabanzas, ¿sí? Por la gracia de Dios. Y bueno, juntos, escuchando al grupo, cantando juntamente con ellos, vamos a preparar nuestro corazón también. ¿Sí, hermanos? Entonces vamos a invitar, por favor, al grupo Canto de Esperanza. Y después de esta presentación, vamos a tener también la presentación del coro Nueva Alegría. Por la gracia de Dios, hermanos, tenemos al grupo. Aplausos, por favor. Sí, sí. Elegiste un camino angosto para andar Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Elegiste un camino angosto para andar. Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Sí, agradecidos con Dios también porque Él nos permite poder también alabar su nombre. Aun así, ¿no? Con algunas dificultades también, Dios nos permite estar en este lugar y poder también exaltar su nombre. Esta otra alabanza que dice: "Tu decisión". Tu Sí, muchas gracias. Y por la gracia de Dios hemos escuchado, ¿cierto? ¿Les gustó? ¿Quieren escuchar más? Más alabanzas. Hoy también, ¿no? Por la gracia de Dios, antes de las 3 de la tarde, vamos a tener, sí, un culto especial por Navidad. El grupo Canto de Esperanza también va a estar ahí interpretando algunas alabanzas, también canciones navideñas, y entonces los hermanos pueden quedarse, pues sí, pueden participar, invitar también a sus familiares. Y de verdad, ¿no? Ustedes saben que este tiempo, por la gracia de Dios, nos permite recordar algo bien importante, hermanos, ¿qué es? En nuestro corazón. Amén, hermanos. De verdad, ¿no? Aunque no, yo creo que de una gran mayoría no han nacido en esta fecha exactamente, ¿cierto? Pero es un tiempo muy especial donde se puede aprovechar y compartir el evangelio, hermanos. Amén. Por eso está hoy día escuchando la palabra, preparando nuestro corazón también para ese tiempo. Y después, ya en el culto especial de Navidad, juntos podemos anunciar el evangelio. Van a llegar muchos familiares, muchos voluntarios, y de verdad ellos quieren escuchar el evangelio, hermanos. Amén. Entonces ahora vamos a escuchar también la presentación del coro Nueva Alegría. Nos van a cantar, nos van a alabar dos alabanzas, dos himnos. El himno número 512, Te exaltaré, mi Dios y Rey, y el himno número 55, Señor de amor. Juntos vamos a alabar. Amén, hermanos. Juntos vamos a cantar y glorificar el nombre de Dios. Entonces, si en caso no han traído su himnario, se va a proyectar la letra, hermanos. Entonces, junto con el coro podemos glorificar. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo, al coro Nueva Alegría. Buen día. Saludo. Sí, muchas gracias a la presentación del coro Nueva Alegría, hermanos. Y bueno, ahora quiero pasar a la siguiente presentación, que es el video del Encuentro Mundial Sucre 2025. Hermanos, de verdad, el tiempo prácticamente ha volado, ¿cierto? Este año. Estamos a un mes del Encuentro Mundial aproximadamente, un poquito más. Pero aún así queremos hallar la gracia delante de Dios, hermanos. Amén. Entonces ahora, antes de escuchar la palabra, vamos a ver el video del Encuentro Mundial Sucre 2025. Adelante con el video, por favor. No te puedes perder el Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes 2025 en Bolivia. Del 31 de enero al 2 de febrero, en la histórica ciudad de Sucre. Tres días de conferencias magistrales sobre el cambio del corazón. Un viaje inolvidable a través de las presentaciones culturales de todo el mundo. Te invitamos a explorar las maravillas del mundo en nuestros stands. Además de un festival de comida con sabores de todo el mundo. Disfruta de la música del mundialmente reconocido Coro Gracias. Conéctate con jóvenes de todo el mundo y celebra los 200 años de Bolivia. Inscríbete ahora y sé parte de esta experiencia inolvidable. Muchas gracias al video. Aquí, por la gracia de Dios, vamos a tener, ¿no? Por tercera vez el encuentro mundial, esta vez en Sucre. Amén, hermanos. ¿Ya todos se han inscrito? Por si no se han inscrito, pues les invito, hermanos, justamente en la entrada principal tenemos oficina y la parte de inscripción, ¿sí? Ahora vamos a invitar a Pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana vamos a ver el libro de Primera de Corintios, Primera de Corintios capítulo 13. Primera de Corintios capítulo 13, desde el versículo 1 voy a leer. Ya, ¿todos se encontraron, hermanos? Ya, Primera de Corintios, capítulo 13, desde el versículo 1. Sí, esta mañana este capítulo 13, todo vamos a leer, ¿no? Todo voy a leer. Nayatixa jaqinakana, angelanakana parlanakapa parlirista ukata, janiraki munasiñanïkiristxa, mä lataru uñtatakiwa tuqirista, mä platilluru uñtatakirakiwa chhulluqirista. Diosat katuqata arunaktixa parlirista, ukhamaraki Diosan amtatanakapsa q'al yatirakirista, taqi kunsa yatirakirista, iyawsañaxasa jach'arakispa, qullunaksa unxtayañkamaxa, ukat janiraki munasiñanïkiristi, janiwa nayaxa kunatsa taqi yänaktixa lakinuqirista, pachpa janchixsa nakhantayañataki katuyarakirista, ukatsti janiraki munasiñaxax utjkitaspaxa, janiwa kunäkisa uka luratanakaxaxa askïkaspati. Khititix munasiñapa utjki ukaxa llamp'u chuymaniwa, suma jaqiwa, janiw envidiasirïkiti, janiw jach'a jach'a tukurïkiti, janiwa kuna jan walsa lurkiti, janirakiw kunasa jupatakiki munirïkiti, janiw coleraskiti, janirakiw colerasitapas imxaskiti, janiw kunatixa jan walïki ukatixa kusisiña yatkiti, jan ukasti kunatix chiqapäki ukat kusisiña yati. Taqi kun t'aqhisi, taqi kun iyawsi, taqi kun llamp'u chuymamp suyt'araki. Munasiñaxa janipuniw tukuskiti, mä uruxa janiw Diosan arunakapxa parlkxaniti, janirakiw jan uñt'ata arunaksa parlkxaniti, ni taqi kunsa yatiñasa munkxarakiniti. Uka yatiñanaksa, profecía arunaka parlañanaksa jan chiqapätap laykuxa. Tukusikiniwa, kunapachatix chiqa kankañaxa jutkani ukapachaxa. Wawanakasaxa, wawanakamawa parlayäta. Amtayätasa, amuyt'ayätasa, chachaxta ukapachasti, taqi kunasa wawana lurañanakapaki ukanakarusa. Jichhaxa taqi kunsa yapuchxamaki mä espejo uñkatastanxa, ukampisa mä uruxa taqi kunsa qhanwa uñjxañäni. Jichhaxa yatiñaxa janiwa phuqhatpachäkiti, ukampisa uka uruwa taqpach uñtxäxa, kunjamti Diosax nayar uñt'kitu ukhama, ukhamapï iyawsaña, suyt'añasa, munasiñasa, jan tukuskanitixa. Ukampis uka kimsatxa munasiñapuniwa jilt'ataxa. Mä munasiñata aka arunakanx parltanxa. Mä munasiña, mä chachaxa Diosatxa ukhampi yanapanakap katuqt'änxa. Tatituna munasiñapa katuqarakïnxa. Ukatxa kutt'ayañarakiwa uka munasiñapxa. Diosawa aka uraqin jaq lurt'asitayna. Jumanakax iyawsaptati, Tati Diosana kunatsa warmi chacha lurpachän Diosaxa. Jichhakiw parltanxa. Kunatsa chacharux Diosax lurpachäna, mä amtäwiniw Diosaxa. Kunats jiwasaruxa lurt'aspachistu, jumaxa k'aristawa, lunthatastawa, ukax janiw walikiti. Usutanaka, usunak churasa, kuna accidentenaka, jan walt'ayanaka, Diosaxa jiwasaruxa yatichistuxa. Diosax yatichistuwa, munasiñasawa sasina. Tatituxa taqikunawa yaticht'ist, pero jaqitakixa ch'amawa, pero Diosatakixa munasiñaw utjañapa sistuwa. Tatituxa jiwasaruxa muniwa utjañapa munasiña. Ukataw Diosax jaqirux lurt'ataynaxa aka uraqin jakasiñapataki. Yaqhipax inas sapxaraksta janiw munasiñax, janiw suyt'äwixax utjkiti, sasin inas lup'irakchi. Diosax mä amtäwiniwa. Janiw ukhamak jiwasax sapak sarnaqnati. A ver, maynix amuyaspat kunjams munaspa. Novelan uñtapxiritati, televisionansa, mä novelanxa, sapakit jupax munasi, ukatxa sapakiti, uka munasiñatx parlasi, ukhamati, uñjaptati, ukanxa janiw ukhamäkiti, mayni, mä jaqi, ukaruw munasiñap uñist'ayañxa muni. Ukatu jiwasaruxa, Diosax lurt'istut jiwasaruxa, mä jaqi, mä chacha, mä warmi lurt'arakistutux. Ukax uñist'ayañatak munasiñapa. Yaqhipanakax mayrak lup'ipxaraki. Aka uraqinxa, mä t'aqhisiñ uraqïkaspas ukham amuyapxaraki yaqhipax. Qarjtañjama aka uraqin jakañax sapxaraki yaqhipax. Trabajiñawa, hogar apnaqaña, y kunaymanïnak ukham, jumanakaxa lurañanakamas walt'ataxaya. Ukat sapüru luraña, ukanak lurt'aña, ukat qarjtañjamaw ukanak uñjasax. A veces llakthapsiñjamarakipï. Aka alwatanxa, jumanaka ist'asinxa, Tatitun arunakap ist'asipktaxa. Jumanakax amuyt'apxätawa, yatiqapxarakïtawa. Ajá, Diosawa jaqiruxa utt'ayasitayna sasin. Amuyt'asipxätawa. Tatitunaw waxt'äwipa. Janiw sapakixa maynix lurkaspati. Dios maynikiwa yanapt'istuxa. Mä sapa jaqix kuns luri. Munasiñap uñist'ayi. Kunjamas sapakix amuyasixa. Maynixa munixaya, mä jaqiru munasiñap uñist'ayañatak. Mä chachaxa, mä warmiru munasiñap uñist'ayañ muni. Esposaru, esposoru, jall ukhama. Ukham arsuña muni, uka munasiñap uñist'ayañ munixa. Uka waxt'äwipa. Mä chachaki, mä warmi sapitak jakixa, khitirux janiw puedkiti uñist'ayaña munasiñapxa. Nayaxa umaru waxt'añ munsma sasa. Nayax uka pachparaki. Nax munsmawa, nax uka pachparaki, jall ukham mä chacha mä warmi parlt'asipxix. Mä chachaxa warmiru uñist'ayax munasiñapxa. Nayax munsma, wal Dios pagar, nax wali kusistatwa si warmix. Esposaxa, esposaparus parlxayt'i. Juma warmixa, wali suma uñaqt'anita, munkañätawa siwa. Dios pagara nayar ukham sista, uka suma arunaka saraki warmix. Ukat purapat jupanakaxa, ukhamat parlakipt'asisaxa, wali sum jakasipxix. Mayni sapakit parlasispati, munsmaw, munsmaw sasaxa, janicha, juma jiwakïtaw uksaspati, khitirus parlxayaspax, sapakïchixay. Llakisiñjamaw uk uñjasaxa. Aka jaqix kawk sarañapasa. Wakis. Sucreru sarañapax mä hospitalaw utjatayna Sucre markanxa. Ukham sapak parlaschixa, luqhir uñtataspaya. Ist'tanwa Tatitun arunakapxa. Ukham Tatituna ist'kasaxa, arunakap ist'kasaxa, ukanxa arunakap ist'asaxa, kunjams Diosax jiwasar munistux, janiw Diosarux uñjksnati. Pero jakaskiri Diosawa. Kunats jiwasaruxa uskt'pachistu aka uraqiruxa. Diosax jiwasarux wal munistu, jiwasampi sarnaqañ muni. Amparat kathapt'asaw jiwasamp sarnaqañ munixa. Kawkhantixa p'iyanakach, jalantañjam warrankunakach, ukanxa wal Tatitux katxart'istuxa. Uka thakinx jan sarkamti, akanjam saram sasaw Tatitux irpistuxa. Jiwasamp chikt'atxay sarnaqaskchixa. Jumax yanap muntawa Diosatxa. Tatitux yatiwa kuntixa jiwasax necesitan ukanakxa. Uñjasixaya. Diosax jan uñjkant, ajayuwa Diosaxa. Cuando jiwasax parltan, Diosax yanapt'ituwa, akankaskiwa, jall uka. Janiw uñjktanti ni sientkaraktansa. Cuando yaqhipanakax sapxi janiw Diosax yanapkitut, jall ukhamanaks parlapxarakiwa. Nayax mä kuti suyt'askayät mä bus Corea markana. Wali thayänwa. Wali thayarakïnwa Corea markanxa. Uka temperaturax wali aynacht'anxa. Ukham nayaxa uka bus suyaskayätxa, jutit janich jutki. Yaqha número jutäna, jutaskän. Ukat wali jayat juti. Ukapachati yaqha numerotaynawa, janiw naya kawkïr sarañ munkayät ukäkataynat, ukham suyaskakirakiktwa. Ukat wali thayänwa. Kunats jan jutkpacha auto suykta uka numeroxa sayätwa. Yaqhakiw jutixa. Ukat suyaskaña. Ukat autoxa ña jak'achi. Ukat ña busax purisinki, uñkat yaqha numeroraki. Kunats jutki, akatax thayjitu, sasaw nayax ukanxa palta k'atatt'askayäta. Nayax Diosarux, nayax nampiskiwa. Kunats na akatax suytxa, sapxiwa. Kunats nayax walipi ayqt ukanxa. Diosat mayisi, sasaw. Dios Tata, thayjituwa, jan jutkitix busaxa, yanapt'itaya, yaqha khitt'animaya, número, kawki numerakt uk khitt'anim, sa, jall ukhamaw maynixpa. Dios, apayanitay uka bus sarxañaxataki, thayjituwa, sa maynixsi. Uka, en nombre de Jesús, amén. Uñch'ukiski maynix wali. Juti mä busax jutarakiw. Mä busax ña jak'achisin, jak'achisin. Nayana numeroxa, kawkïrti munktxa, ukaw. Namakhata. Ukat junt'utat uka bus manqhanxa. Khitis uk khithaninxa. Uka jumax iyawstat ukaruxa. Diosaw khithani, jall ukxa jumax iyawstati. Junt'utatwa uka manqhanxa. Ukatxa, nayax purt'tuwa, kawkhar puriñaxa kunuk. Ukat yaqhipax jan iyawsapki ukanakaxa mä akatjamat jutix, jall ukhamaki parlapxi. Kunats jan jutpacha, thayjituwa, sa maynix ayq. Yaqha numerokrak jutixa, ay ukham. Ukhamana utjarakïnpi jan walt'añanakax. Ukatxa Tatitut mayta. Tatitut mayisaxa puriniwa uka autoxa. Amuyatxa mä casualidadakasp, jall ukhamak amuytanxa. Ukham lup'iyät nayax. Ukat vueltata purt'ana. Kunats jan juti. Kunats jan Tatit jan khithanta, jall ukham. Wali jayapuniw sayxta. Ukat Diosax narux khithanitu maykutix. Vueltat yaqha uruxa, ukapachparakikiw ukat nar khitt'anitay awt thayjitu, sas urkarakiktu. Jesucriston sutipxaru, amén, sasa oras. Mä busax jutakiraki. Ukatxa, ukaxa, kawkïri busti munktxa, ukanu. Maya, paya, kimsa, sapa kuti, Tatitur mayt'asaxa, Tatitux khithaniwa. Andrés, nayax jumampïsktwa. Jumax awisax armastaw janiw lup'kistati nayatxa. Nayax janiw jikistati, pero nampitawa. Ukham Tatitur maykas nax yanapt'smaxayxa. Ukat mayni siwa, nayampiskarakis Diosaxa yanapt'itu horast ukatxa, jall ukhama. May kutix Paraguayankaskayät, mä misionero temporal ukhamayät. Piñ manq'añ munayäta. Ukaxa uma juk'itaxa k'allk'am ukhamänapï. Musq'itjamarak, k'allk'itjamarak jall ukhama ukat. Wali sumita ukat manq'antan ukax. Wal narux gustit ukax. Paraguayanxa wali junt'upï. Walipiniw frutanakax utjaraki. Narux piña wal gustitayna. Piñ manq't'añ munayäta. Ukham lup'isax. Pastor Juan Kim, jupaw ukankaskäna, uñkatt'ayät sañ arxayañatak, asxarayät, frutanaka wal jutä, cafecito, frutanaka, t'ant'a, ukham desayuno churas. Awisax papayarak jutaraki. Ukat awisax jutarakiwa plátano. Ukat jutarakiwa maracuyá. Ukatxa plátano, ukham. Jani piña apanirikiti. Maracuyá, ukakiw juti, uñt'aptaxaya, wali sumaxaya. Pastor, kunapachas alani, jall ukham munay, wal munt'ayät piñxa. Ukat kalliru sarta, wal aljasipkixa. Piñas uka pachparaki. Baratukiwa. 20 qhipanxa, uka 1 dolaratxa, uka mä paqallqu piña churasirïna. Baratuxaya. Aliristanicha. Alasmat jumax. Mä 1 dólar, siete piña alasmati. Ukat manq't'asismaw, alt'asisa. Jani nayan utjitan ni mä bolivianosa. Ukat iglesia, ukat iglesiaru qhiparta, si apituxa sararakta, uka. Jupanakam chikt'atakiw sarnaqirist, porque janiw nax qullqinïkayäti. Ukham suykas, suykasaxa, nayaxa, nax pobreto, jani qullqinik, nayax jilïrixarak, 30 maranixayät ukhaxa. Kuns niraki ni mä dólares, ni kunan utjit, wali pobreto sasa napachpat, wal ukham parlayätxa. 1 dólarux siete piñxa chuychix na alasiristxay qullqinirist uka. Kunats jichhakam akham jan qullqin sarnaqpachätxa. Naya ukham, naya ukham lup'isaxa kamachisa, nayaxa wal parlayät, colerarakiyät ukhama. Kunsi aka ukham marankamax lurpachätxa, sasinaw sayäta. Amuyataxat wali pobrekirist ukham amuyasiyäta. Ukat mä arumaxa, janir ikkasaxa. Nax misionero temporalat ukhama kunats jutpachät aka Paraguay markar. Piñ manq'ir jutpachatxa. Kunar jutpachatxa. Naxa misionero temporal ukhamätwa. Nayax Tatituru iyawsta. Nayax Tatitun parlt'asï, nampiskchixaya. Kunax mayisï Tatituta. Janir ikintkasaxa, killt'asiyät. Walpin piñ munayätxa. Testimonio jupax parlanxa. Pan de arroz munäna. Cuartelankatayna jupax. Ni qullqinïkänti jupax. Manq'aña munäna. Ukatxa mä arrozut lurat t'ant munäna. Ukat urataynaw. Nayax wawamätwa, manq'ata utjitu, nax manq'añ munta. Arrozat lurat t'ant munta, jall ukham mayitan pastor uksupar jupax. Ukatxa, en nombre de Jesús, amén, sas. Ukatxa churataynawa, pastor uksupararux ukat t'ant'xa. Ukat chix nayaxa, ukhamarakiw uka amthapisax nax Tatitur maytxa. Nayampiskta, uka Tatitur wal mayt'asiyät. Nax wawamätwa. Manq'ata utjatätwa. Nax manq'añ munta. Piña manq'añ munta. Ukham kipakirakiw mayrakta. Piña munta sasa. Tatit Jesucriston sutipxaru, amén, sayät. Ukham tiempo pasakipti. Paraguay waynanakaxa, coreanonakampixa, nanaka invit'apxayät jupanakaru. Mä utana. Ukat manq'aptxa, churrasco manq'apxiritati, uka manq'aptxa. Yaqha mayj kasta saborapi Paraguay markanxa. Ukat manq'asinxa, postre ukat mistanina. Kuna postres mistanina. Paraguayankasipkayät jumanakax. Piña ukat mistanina. Chiqpachapunixaya, Tatituxa, mayitax churituxa, sasaw nayax sayätxa. Ukat janir Tatitur maykasaxa, jan walt'añanakakiw utjänxa. Pero Tatitur mayt'anxa, Tatitux churistuw taqikuna. Aka 30 añonkamax kuns lurpachätxa, jall ukham sayät nayax. Diosax nayampiskiwa, Diosax yanapt'itaniwa, luraspawa. Apayanitaya, bus munta, thayjituwa, chiqa k'atatisktuwa, yanapt'itaysa orta, Tatit Jesucriston sutipxaru, amén, sasa. Ukatxa, jutanwa busaxa, khithaninwa Tatituxa. Jani pasaje utjkänti. Bolsillox jani utjkänti. Ukatxa nayax sarañaxänwa arunak parliri. Pä seminaristax chikt'ataxay sarnaqxa. Ukat utjktam pasajexa, sa uka maynix sitän, jani utjkiti. Utjktamti, jani utjkarakitaynati. Kunats nayampi sarañ munta. Qullqini jaqir thaqtaspaxa, janiw jupans nast utjkänti. Ukhamaw mistawayapta. Sarnaqas, sarnaqkasaxa. Uka Corea markan utji tren. Ukaxa uraq manqhanjamaw sarixa. Uka trenax Corea markan ukhamaw. Ukharu puripta, uka paradar. Ukat mantapta. Jupax nar uñkatit, nax uñkatar. Mä uka hermanonakan tapurt'añataki. Jani qullqinipti ukhaxa. Jani qullqinipkti. Nanakpa, cha kuns lurañäni. Jant visit'kañäna. Arunakxay parlxayt'añastan. Jani pasajenikta, kuns lursnax. Wal filantsa. Maynixa alasi boleto, filasiskänwa, ukat jupanak nanaka ukhanak sayjasipkayäta. Kamacht'asnasa. Pobrerakitansa, jani qullqiniktanti, sasaw nanak purax parlsipxi. Jani yaqata, jan kunani, kamacht'añänisa. Akat sarañäniwa. Ukhamaw nanakax parlakipasipxi, Chanquiopo, kamsañchi munpacha. Maynixa, mayiñapawa, khuyapt'ayasitaya, nax jani qullqinikta, ukham, ukxa, munakax mayipxasmat janich, janixaya. Nayaxa aynacht'atwa, say. Puk'an pobreki. Ukatxa, khititix trenan bolet alki ukaru sarañapax, jani pasajenik, pobrito, yanapt'itay, jani uk munkayat parlañ. Nayax amuyt'ayät, ukat amuythapis. Nayax qhispiyatastxa, nax seminaristastxa, jani trabajkti. Nax arunak parliriki sart uñjtaxaya. Jani trabajonikti qullqi ganañataki. Ukatxa arunak parlayniñan sapta. Dios Padre yanapt'itaya. Ukatxa kamsapxitus Diosaxa. Jani awkimäkchiti. Nayax awkimätwa, si uñtanitaya. Nayax wawamätwa. Bolet munta. Alasipxiwa. Ukat jupanakax sarxapxiwa, jani nax qullqinik, nayax wawamätwa. Bolet churitaya. Nayax muntwa. Ukat funcionariosan. Ukat utjan filax ukaru manta. Ukat función uñkatit. Qullq churitay situ. Qullq churita, nax bolet churama. Ukhama uñch'ukitu uka bolet aljirix. Nip qulir kipaskiti, ukat bolet churituwa. Kun siskut. Mayamp churarakitu boletxa. Pä boletunixayätwa. Ukat trenar makhatawayxapta. Ukat arunak qhanañchapta. Sapa kutiw. Ukatxa, kuna jan walt'añanaka ch'ama tukuñanaka utji. Jani yanapt'istuti, awisax janiw wakt'ayktanti. Ukat lup'tanwa. Nayax khitits nayaxa. Diosax nar munituwa. Jupaw nar uskt'asita aka uraqiru. Diosax munituwa. Diosaw taqi kuns churitani. Ukham Tatitur thaqtasa, Tatitur mayisa, ukat orasinxa, Jesucriston sutipxaruxa. Amén, sasaw sapxarakta. Yanapt'it janicha. Yanapt'iwa, jichhakama. Taqi kunsa churiwa. Ukat Tatituxa uñch'ukisinkistuwa. Kunapachat Diosar maytan ukaxa, peluquerotaki, taqi kunwa churist Tatituxa. Familiasatakisa, wawanakatakisa. Oracionata mayisa. Kunjams ortanxa, Jesucriston sutipxaru, amén saraktanpi. Oración tukt'ayxasax, ukatxa, Diosaxa irnaqiwa, churistuwa, ukata uñjtan. Tatitux jan uñjktanti, jani llamkt'karaktansa. Pero Tatitux jiwasampiskiwa. Tatitur mayt'asis sarnaqañaw wakisi. Tatitux parlistut janicha. Ukatxa kunapachat churkistu ukampisistuwa, nayax jumampisktwa, juma chikt'atasktwa, solamente mayita. Ukham sasaw sistuxa. Janiw llakisimti, janisa uñjktantxa, jiwasampiskiwa. Jumax mayiñamaw, ukat Tatitu uñjxätawa. Juman chikt'ataskixay Tatituxa, amparamat katt'ataskixaya. Jumach sapakich sarnaqtaxa. Taqi kuns jumakich askicht'ataxa. Diosaxa jaqir lurt'atayna aka uraqinxa. Jupampi sarnaqañaxa, wali askiwa. Ukat jupax waxt'äwi churistu. Jiwasaxa, jiwasakiw armastan ukatxa, llakistana, t'aqhistana. Diosaxa janiw uñjañäkiti, pero jiwasampiskiwa. Yaqhipanak jisk'achapxiw Diosaruxa. Uka alwatanxa, kunjamti Diosaxa, ukat jiwasaruxa, aka uraqir uskt'istutuwa, mä amtäwimpi. Janichax cantata navideña utjit nayraxa, Estados Unidos sarasaxa, ukatxa, markat marka muytapxirïta, cantata navideñampi chikt'ata. Pä kasta arunakaw cantata navideñaxa. Yatiptati kun sañs muni. Ukaxa mä uñist'äwi, Ana, jall uka uñist'äwi. Aka Bolivia markan Sudamericananxa. Ana, jupanaka, jupat ukak uñt'aptaxa. Estados Unidos, Corea markanxa, pä kastawa. Qhipa amtäwi ukaxa, Dela ukhamawa. Noviompi, noviampi. Chachax. Dela satapi warmix, Jim sataraki chachax, ukat pobrenakäpxiw. Mä editorialan trabaji chachax. Wali jan tiemponikiw jupax sarnaqi. Ukatxa warmisti, Dela satarakipi, ukax trabajiraki, ukatxa jupax wali sum waxt'äwina katuqi. Navidada purinïna. Navidadan kuns luränxa chachamp warmimpixa. Noviampi jikthaptiw. Ukatxa regalo maynix churi, maynix churarak, trukakipasipx. Coro de Graciaxa, cantata navideña uksa tuqit uñist'ayasixa. Jupanak puraxa, warmimp chachampixa, jupanakax munasipxiwa. Maynix jan tiemponikiw trabajotxa. Jani qullqinïkarakiti. Navidad jak'anxa, ukat lup'iwa, nax muntwa chachaxaru. Ukat jupax warmix wakt'ayiwa, mä suma regalo wakt'ayi. Ukat mä uru jikthaptapxi panini. Ukat callenxa, mä jach'a tienda. Warminakatakixa, warmitak utjarakisma, ñuk'ut katt'ayasiñatakixa, ukampix wali juytakita. Jiwakïtaw, ukatxa, ñuk'ut rust'asax juk'amp jiwakiyätaw, siw aljirix. Ukatxa, chachax uk wal uñch'ukt'ix. Películam parlastan, cha. Ukatxa de la señoritaxa, uka ñuk'utar rust'asiñak uñch'ukt'ix. Kunjams uñjasi warmixa. Pins uskt'asaxa, wal jiwitakïnwa, janir uskutaxa, cha ukham uskt'ataxa juk'amp jiwitaki. Wali kusisitawa. Ukatxa, chachax alt'arapiñ mun, alañ munit puediti, jani qullqinïkänti. Jani qullqinïkti. Ukatxa janiw walkiti, chachax. Kunas uk uñch'ukpachaxa. Noviaxaxa, uk munixa. Jupaxa jiwak uñaqt'añ muni. Ukatxa, jani qullqinïkänti, chuymapanx munänwa. Ukat maykut jikthaptapxi, uka ura jikthaptañäni. Kunursi uk uñjañänixa, kuna urus jikthaptañäni. Ukatxa reloj apsusïna. Ukat Ukat cadenaniraki, ukat bolsi uskunt'ata. Uka reloj uñt'aptati cadena ust'asinxa, nayra tiempo utjäna. Ukat apsu. Kuns ukatxa uña amuyt'ix. Ukatxa warmiw ukxa amuyt'i. Kunasan utjkix. Cadenan utjkiti, relojupataki. Noviaxa imt'xiwa, kuns munpachax, jan ukham maynix lup'i. Novioxaxa cadena necesita. Ukat jupanakaxa, ukat irnaqapxiw. Navidad suyt'ix warmix. Ukat purapat lup'isipxi. Nayaxa warmirux Dios pagari munta, chachar uka pachparaki. Munasit warmixar, munasit chachaxar sasa. Ukatxa lup'ipxi panini. Purapat trukakipasiña regalonaka. Ukat warmirux regalt'ay muni. Kuns jupax regalpacha. Pinza, aka pinza, aka ñuk'utar ust'asiñaw uka. Ukatxa, ukat noviopar warmixa kuns amtarakix cadena relojupataki. Ukham, jani qullqix wal utjkiti. Ukat warmix amtiw. Ukat wala jach'a ñuk'utanïnwa warmix. Ukatxa ñuk'ut khuchuqayasi. Uk alji, ukampi cadena ali, chachaparu regalt'añataki. Uka pinza, esposaxa regalt'añ munt kun, ukham jupax wal lup'i, jani qullqi utjkiti. Jichhax kamachasa. Relojux alja, ukat ukampi relojup alji. Kunsa alaway, pinza alaway. Noviaxa ñuk'utap cadena relojupataki. Ukat regalonak puestocht'apxi jupanakaxa, purapat trukakipasiña, Navidadan. Ukhama ukhan jikisiñäni, ukhamäniw sasa parlakipasipxa, kawkhan sikt'asipxatayna. Gorraniwa, capuchaniwa, isipaxa. Ukat ajanap uñjän. Chachaxa uñjañ munänxa. Wali jach'a ñuk'utani jutarakïn. Ukurux capuchanik jutatayna. Taqi ajan p'iqip imantata. Ukat jikt'aptapxän jupanakax. Arumax jani sum amuyasipkänti. Purapat wali kusisitapxänwa chachas warmisa. Wali kusisit, kunatsa k'uchikipachänxa. Novioxa wakicht'ataynawa, reloj aljasina. Kunats wal noviax kusispachän warmix. Jisk'akixän ñuk'utapax khuchuqat. Purapat kusisitapxänwa, jikt'aptañataki. Jikt'asinxa, ukat arunt'asipxatayna, ukatxa, jichhürux Navidadawa. Feliz Navidad, sasa jupanakax qhumant'asipxäna. Novioxsi, mä regalo wakt'ayt jumataki. Ukatxa novioxa, chachaxa regalt'i warmir. Mä jist'aratana, kunatayna. Ukatxa, Niy ñuk'utanixti, kawkhas uskusixa. Janiw ñuk'utanixti, kuntakirakix jayat alax nayax sasaw sän. Walik askinapiniw nax regal churistax saw katuqt'asin. Ukat warmixa regalarakïn. Ukat jist'arataynaw chachax cadenatana relojotaki. Jichhax janiw sirxit, jani relojonix, nax aljt. Purapat chachas warmis. Regalonakax sirvit, janich sirvi. Maynix jani ñuk'utanix cadena, wali kusisitapxän jupanakax. Kunsa novioxa relojop aljasina regal churatayna. Editorial ukan jupax trabajinxa. Relojopini sarnaqänxa. Kunsa aljatayna. Reloj aljatayna. Warmisti ñuk'ut khuchuqisitan, kunjamas ñuk'utapax khuchurat. Mä warmitakix kunas walaskix. Ñuk'utawa askix. Jupax khuchurisitaynawa. Jupatakixa. Mä warmitakixa. Ñuk'ut aljatayna, ukat alatayna. Kunapachati regalo uñjatapxi ukax. Jichhas janis ukhax sirvkänxa. Uka regalompixa uñjänwa. Kun sikxatixa. Janjamaki amuyt'apktati, amuyatatxay. Ukampix kun sikxatapxän jupanakax chacha warmix. Chuymanakapa jikxatasipxän. Sapa mayniwa, ukax muna wali munatäkän uk apanukupxänxa, mä sacrificiokam lurapxän warmi layku y chacha layku. Chuymanakapanx wali munasiñaw utjäna. Ukat novioxax wal nar munitu ukatawa reloj alji. Chachax sarakïnwa, nax wal munitux ukat ñuk'utap khuchuqis regal alarapitux. Ukhamaw jupanakax amuyt'asipxäna. Ukat natakixa aliw mä regalo. Ukaw munasiñ uñacht'asipxänxa. Janisi, jupanakax wali kusisitän, jupanakax janiw inamayaw aljta ukhamaraksa, janiw uk lup'ipkänti, sinos chuymap uñantasipxänxa, wal munitux ukataw relojop aljix. Maynix wal nar munitu ukat ñuk'utupsa aljasix sarakiw jupanakax chuymapax jikthaptänxa, munasiñapat. Ukat jupanakax, yaqhipanakax jachaqasipxi ukhama. Ukhamawa cantata navideña ukanxa uñacht'ayix. Escenariokiw uñacht'ayix. Ukat jaqix uñch'kiskiwa, ukham uñtasaxa. Coro Gracia tuqitxa, wal jachaqasipxi uñch'kisaxa. Yaqha, wal jachapxi yaqhipa ukanak amuyt'ay uka presentacionanxa. Aka alwatanxa Diosaxa parliwa, jiwasaruxa uskt'istu aka uraqirux, chacha y warmi. Kunas uskt'pachaxa. Uñacht'ayañataki, janiw sapakix puedkit. Mä chacha, jiwas ukt'asaxa, kunas llakisi, t'aqhisi, Nayar thaqasaxa, ukankawa, sapa kuti, jan walt'añ utjäna, a veces utjkän, nayraqataxa, ukham uñjkasaxa, Diosaw jiwasampiski, siw maynixa. Diosax luraspaw. Ukham Tatitur mayt'as mayt'asaxa. En nombre de Jesús, amén, sasaxa. Tatitux ist'iti, Diosa, Jesucriston sutipxar urtan ukaxa, ist'iwa. Diosax uskt'ataynawa chacha y warmi aka uraqiru. Jiwasax ukham katuqasaxa, uka munasiñ katuqa, Diosan munasiñap katuqasaxa. Jiwasaxa munasiñax utjañaparakiw, jiwasana jaqi masitakixa. Janiw Diosaxa munkiti kuna jan walinak uñjañcha. Munasiña, jumax kuns muntaxa, chachanakax kuns lurapxix, Tatitun uxt'awap uñjasax, Tatitun munasiñap, kuns sapxix chachanakax. Jani kuns lurktanti, kun parltanxa, kunjams Diosaxa, chachanakax munasi. Chachaxa, Jim. Ukham munasiñ katuqasaxa, de Jim ukpatxa. Kunjams warmixa kusisixaya. Wal kusisitawa, wali kusisitawa. Kuns jupax lurixa, munasiñapxa, munasiñapxa, uñist'ayiri, janicha amuyt'apktaxa. Ukatxa, uñist'ayasirakiwa, munasiñapxa, chacharuxa. Ukat purapata, Dios pagarasipxa. Kun, Dela kuns lurixa. Ukatxa uñist'ayasiwa, purapata uñist'ayasipxixa. Aka alwata, Bibliaru kutt'apxañäni. Primera de Corintios, capítulo 13, ukat liyt'atan. 1, ukat. Nayatixa, jaqinakana, angelanakan parlanakapa parlirista ukat janiraki munasiñanikirista, mä lataru uñtatakiwa tuqirista, mä platillur uñtatakirakiwa chhulluqirista. Diosat katuqat arunaktix parlirista, ukhamarak Diosan amtanakapsa q'al yatirakirista, taqi kunsa yatirakirista, iyawsañaxasa jach'arakispa, qullunaka unxtayañkamaxa, ukat janiraki munasiñanikirista, janiw nayaxa kunatsa Jumaxa ist'apxiritati, parlapxiriktaxa, ist'apxiritat parlanakxa. Nayaxa Tatituna arunakap yatiqasas nayax parlkirista uka Diosat katuqat arunaks parlkirista, ukhamarak Diosan amtanakaps q'al yatirista, taqi kunsa yatirisaxa, iyawsañaxasa jach'arakispa qullunaksa unxtayañjamaxa, ukat janirak munasiñanikista, janiw nayaxa kunäktsa, sipi. Kamsañch muni, jani munasiñaniktan sixaya. Diosat katuqat arunaktix parlirista, Ukhamarak Diosan amtanakaps q'al yatirista, taqi kunsa yatirakirista, iyawsañaxasa jach'arakispa, qullunak unxtayañjama. Ukat janiraki munasiñanïkirista, janiw nayaxa kunäktsa. Janiw kunäktansa. Iyawsañs utjaskaspa, montenaksa unxtayaskañäni. Iyawsañanisnaxa, unxtaysna taqi kunsa, ukax janiw munasiñasa utjkaspa, janiw kunanïktansa sipï. Tatitun munasiñap katuqi, y Tatitux uka munasiñ katuqasaxa, ukhamarakiwa, jupax uñicht'ayañapa. Tatituruxa arkiwa, Tatitut mayt'asi, iyawsañapas walt'ataraki, kunas ukatxa, munasiñapax jan utjchixa, janiw kunäktasa siwa. Jan munasiñapax utjkiti, janiw kunäktas, uka iyawsañ tuqisa, usut jaqinaks k'umaraptayas, wali sumanak luraspa, evangelio arunaks yaticharakispa, ofrendarakispa, kunayman wali sumanak lurt'aspa, janiw munasiñap utjaspati, Tatitun arupax kamsisa, janiw kunäktas jan munasiñam utjchi ukax. 3 ukanxa, taqi yänaktixa, lakinuqaristxa, pachpa janchixsa nakhantañataki katuyasirista, ukatsti, janiraki munasiñaxas utjkitaspa, janiwa kunäktakisa uka lurataxaxa askïkaspati. Janiw munasiñaxax utjkiti. Taqi kunsa lakinuqirista sixaya. Pachpa janchixsa nakhantañataki katuyasirista sixaya. Ukhamarakiwa, janiraki munasiñax utjkaspaxa, janiwa kunatakisa uka lurataxaxa askïkaspati sarakipi. Khitisa katuyasispaxa taqi yänakapxa churaspa, janchimsa nakhantayasispa, janirak munasiñamas utjkiti kunaspasa. Inasa Diosatak trabajisksta, irnaqasksta, arunak qhanañchasta, ayunasksta, oraskaraksta, qullaskaraksta, usutanaks qullt'askaraksta. Yaqhipax janinak kuns lurkarakta saskarakchi. Primera de Corintios capítulo 13, ukanpi yatichistuxa. Taqi kunsa luraskixa, jan munasiñapax utjkit, jani kunatakïkisa. Yaqhipanakax janiw munasiñanïkit, inamayaki. Isaías qillqat thaqt'apxañäncha. Isaías capítulo 53. Kunatsa Tatit Jesucristo jutpachänxa aka uraqiruxa. Taqikuna Tatituxa antutt'anawätana alaxpacharux aka uraqir purixanitayna. Jaqinakax juparux jisk'achapxänwa, apanukupxarakïnwa, t'aqhisiña phuqt'at jaqïnwa, t'aqhisirisa yatitaraki. Jupaxa janis khitimpi uñjatäkaspa, wakichatäkaspa ukhama, jisk'achätanwa, ukhamarakipansa, ukhamakipansa uñsitänwa, apanukuraktanwa. Jisk'achatanwa, uñisita. Tatit Jesucristoxa, jaqixa, janiw munkiti ist'aña. Jupax apanukuniwayänwa taqikuna, aka uraqiru. Alaxpacharu, ukat aka uraqir jutatayna. Jupax aka uraqiru jutäna. 4, ukampis jupaxa jiwasana t'aqhisiñanakas apt'atänwa. Pachpa ayquñanakwa apxäsiskäna. Iyawsasti, jiwasasti, Diosax juparuxa usuchjatäkaspas ukhama amuyayätanxa. Jiwasasti, Diosarux juparuxa usuchkaspa amuyätanxa. Diosax juparuxa t'aqhisïkaspas, jan ukaxa jisk'achkaspasa ukhama. Jumanakaxa usuntapta, usuptamti janicha. Usuptamti, usuptamwa. Kunats Jesucristo jutatayna aka uraqiru. Apxasiñataki, t'aqhisiña, ayquñanaka. Jupaxa t'aqhisiwataynawa, jiwasan t'aqhisiñäkayätan uka. Kunapachati usunta ukaxa, ustamxaya. Tatitu jutataynawa, aka uraqi, uka usunakat yanapt'añataki. Llakisiñanaka, t'aqhisiñanaka, khitisa t'aqhisi. Tatit Jesucristo t'aqhisiwatayna. Ukham t'aqhisiwayätan aka uraqinxa. Jiwasanxa katuqañasawa, kuntixa arun istkist. Aka taqi jiwasan, jupaw t'aqhisiwayi, jiwasa t'aqhisiñäkayätan ukanakxa. Jupax usuchkaspa ukham amuyayätanxa, sixaya. Diosas juparu t'aqhisïkaspa, jan ukaxa jisk'achkarakispa ukhama. Jall ukham jiwasax amuyayätan sipï. Janiw ukhamäkataynatix. Jupax jiwas lanti t'aqhisiwätana. Ukatxa t'aqhisiña, usuchjatäña. Taqi kun jupax katuqawätan jiwas lanti. Ukampis jupaxa jiwasana Diosasataki sayt'asitasa laykuwa chhuqrinchjatänxa. Jiwasana ñanqha luratanakas laykuwa wali t'aqhisiyätätanxa. Jupana t'aqhisitapasti jiwasanakatakixa sumankañ apani. Chhuqrinakapasa laykuwa qullata uñjasiraktanxa, siw arunakanxa. Isaías capítulo 13-nxa, 53-anxa, jisk'achata, chhuqrinchata, llakisita, jawq'ata, jaqtata, nuwjata, jiwasaw katuqañasän ukxa. Jiwasar uñtasaxa, jiwasatx llakisïn jupaxa. Chim siski ukaxa, vela ukar uñtäna. Uka pinsa uskt'asaxa, vela wali suma uñaqt'asïna. Chim ukaxa, ukham uñch'ukt'an. Kunsa muni. Wal munixa. Kuna sana puedpachat alañxani qullqinikti. Uka reloj aljasitaynawa. Trabajopatakix wal askïnwa. Ukat munasiñxa uñacht'ayän ukampi. Tatit Jesusax ukhamaw munasiñapxa uñacht'ayarakistänxa. Jiwasaru uñtanisaxa, sufrtanwa llakinakas layku. Uka t'aqhisiñanak layku jutatayna. Aka uraqir apxarawatana, kunsa apxarawataynax, kunsa apänx. Sufrimientonakas, llakinakas, t'aqhisiñanakas, usunakas, pobrezanak taqikun apataynax. Taqi mayni juntuk liyt'apxañäni. Ikxataptati. Jiwasanakawa, taqi jiwasanakawa ovejanakar uñtata saranuktan, chhaqaraktan, sapa maynisa pachpa thakipa sarasa. Ukampis Tatituxa juparuwa apxaruyi jiwasana ñanqha luratanakasxa. Tatitu tuqiw jiwasax uñt'tanxa, jiwasana t'aqhisiñanakapx Tatit Jesusawa apxarunxa. Wal munistu jiwasaruxa. Jupaw q'ipxaruwayäna, apxaruwayäna, chhuqrinchjatänwa, ukampisa janiw arskänti sixaya, janiw mä laksa arskänti, kharinukuñ ovejar uñtatawa jiwayañatak apatänxa sixaya. Taqikunxay apataynaxa Tatit Jesusaxa, apixaya. Taqi jiwasanakar, ovejanakar uñtata, saranukuta chhaqaraktan. Sapa maynisa pachpa thakipa sararaktan. Ukampis Tatituxa, juparuw apxaruyi jiwasan ñanqha luratanakasxa, sipi. Mä tayka utjäna, arunak ist'añataki wawapaw invit'atan. Ukatx mamapax ist'asax jani munkänti, ist'kasas jani amuyt'añ munkänti, jani iyawskanti. Naxa, jani juchaniktat sapxarakutsa, nax juchanïtwa säna. Ukham wawapax uñkatasaxa, amuyt'kiti chuymapax qalänwa. Chiq puriniw, jani chuymap qalartawa. Ukataw pastorax parlxayänxa. Usu, mä juchanïtati saw iskt'än. Kamisa janiw juchanïkaxa, sän taykaxa. Nayraqat juchanït sañapaw, qhispiyasiñ katuqañatakix. Ña abuelax munkänti qhispiyasiñ katuqañxa. Ukatx liyt'aritana, uka taykaru. 56 liyt'am sasaw jupar säna. Taqi jiwasanakax ovejar uñtatawa saranuktan, chhaqaraktan, sapa maynisa pachpa thakipa sarasa. Ukampis Tatituxa juparuxa apxaruyiwa juparuw apxaruwi jiwasana ñanqha luratanakasxasänwa. Aka Bibliax kamsisa, ist'amaya, liyt'arakimaya sasaw sän pastoraxa. Taqi jiwasanak. Ukatxa, ukhaw, uka taykax amuyt'xän. Juchanakax khitis apatayna. Tatit Jesucristo juchanakax apxatayna, saw amuyt'xän jupax. Ukat Dios pagaränwa Tatituru. Dios pagara Dios, sasaw sän jupax. Abuelaxa, wali juchanïn uka taykaxa. Jesucristo q'al apxatanx, naru muniwa, munituwa, yuqapkitanisa, juchax q'al apaqawayxitu sasaw amuyt'xän, iyawsxarakïn jupaxa. Kunats uka taykax k'uchikipachänxa. Jupax Tatituna amuyup katuqt'än munasiñapa. Corintios capítulo 3, ukanxay munasiñat yaticht'istuxa. Milagronaks lurchini, yaqha arunaks parlchini, Tatitun arunakap sum yatiqchini, jan munasiñapax utjchixani, kunakisa sixaya. Aka alwatanxa istanwa, arunaksa qhanañcharaktanwa. Ukatxa pichuraktanwa. Chuymasanxa Tatitux munistu jiwasaruxa. Jupaxa cruzan t'aqhisawa jiwawayi, cruzan ch'akkatata. Jupaxa uka munasiñ katuqt'awayi, ukat. Ukaxa mä warmixa katuqiwa chachan munasiñapa, mä chachasti warmin munasiñapa, ukat kuns lurixa. Ukatxa warmix wali kusistaw jikxatt'asixa. Ukatxa jiwasaxa Dios pagarañasawa. Jumax wal munistax nayaruxa sasina. Ukatxa warmixa wakt'ayasirakiwa. Kunsa munixa, noviox kunsa suyt'ixa. Kunas ukatxa sumanak uñjatasaxa, yänakap uñakipt'asisaxa, ukat muniwa. Corintioro vueltat jit'xañäni. 13 capítulo jilït'atanxa. Khitintixa munasiñax utjki ukaxa, llamp'u chuymaniwa, suma jaqiwa, janiw envidiasirïkiti, janiw jach'a jach'a tukurïkiti sarakipi. Janiwa kuna jan walsa lurkiti, janirakiw kunsa jupatakiki munkiti, janiw colerasïkiti, janirakiwa colerasitapasa inamayäkiti. Janiwa kuntixa jan walïki ukatxa kusiskiti, yatkiti, jan ukasti kunatixa chiqapäki ukat kusisiñ yati. Taqi kunsa t'aqhisi, taqi kuns iyawsi, taqi kuns llamp'u chuymampi suyt'araki. Aka uraqir jutasaxa. Ukatxa, ukanak aka uraqir jutasaxa, jiwasar munasa jutatayna Tatit Jesucristoxa, it'aqisiwayiwa. Jiwas lanti. Ukatxa q'ipxarawayi jiwasan jan walinakasxa. Taqi juchanakas apasxi. Jumanak ist'aptaxaya, Tatitun arunakapxa. Taqi jumanakaxa aka uraqankasip, aka ujankasipkta ukanak ist'aptaxaya, Tatitun chuymapxa. Janiw maynikitixa, janiw maynixa kusisitaki, janiw qhispiyatät jall ukakikiti. Taqi munasiñaw ukawa, mä chachas mä warmisaxa, jiwasaxa mä novia, mä novio ukhamätanwa Tatitutakixa. Jumatixa katuqtax uka Tatitu Jesucristo munasiñamp katuqstaxa. Janiw cultura kustkitut jutallax sapsta inasa. Qhiparta, ikt'aska, Tatitux munituwa, nay layku jiwi. T'aqhisiwayiwa. Ukatxa maynix jutiwa, walalwa, inas jumax pichir jutchi. Janiw munkit pichaña. Tatituxa t'aqhisiwayiw na lanti. Mä jan walt'añanaksa naya lanti jiwawayi. Uka pichasa, yanapt'asa, cocinansa, naya layku Tatitux jiwi. Ukhama katuqasaw jupax juti, uka munasiñ. Tatitux ukham uñtasaxa, ukaxa. Taqi kun jupax apanukusiwayaxa, ukat jutix nayaruxa sirvituwa. Ukat jiwas uñjasaxa, wal kusisi Tatituxa. San Mateo San Mateo capítulo 5. San Mateo 5:21. Manak ist'aptaxa. Jumanakaxa ist'apxtawa, nayra awkinakamaru ukhama satakasaxa, ukaxa janiw jiwayatäti, khititixa jiwayani, ukaxa juchanchatäniwa. Ukampisa nayaxa sapxsmawa khititixa jilapampi colerasinixa, jilirinakana tantachäwipanxa juchanchatäniwa. Ukhamaraki khititixa jilapan luqxatani, ukaxa jach'a jilirinakana tantachäwipanxa juchanchatäniwa. Uka kipkarakiwa ñanqha arunakampi ñanqhachani, jilaparu jan walinaka sirixa, infierno ninankarakiniwa. Diosax jani jiwayatat sis kamsañch munixa. Kunjamsa amuyt'ataynaxa. Ukampis nayaxa sapxsmawa. Khititixa jilapamp colerasinixa, jilirinakana tantachäwipanxa juchanchatäniwa. Ukhamaraki khititix jilaparu tuqxani, ukatsti jach'a jilirinakan tantachäwipan juchanchatäniwa, juchanchatäniwa. Uka kipkaraki ñanqha arunakampi ñanqhachani, jilaparu jan walinaka sirixa, infierno ninantakiñapawa sarakiwa. Tatit ukham lurir jaqinakaruxa, jan wali jaqiw siwa. Pero Tatit Jesusax ukham uñtanisaxa, kuyapt'ayasiñapaw utji, munistuwa. Ukat qhispiyañ churistu. Tatitu munasiñap katuqki ukaxa. Uka jilaxa janiw kunanikis ukhama. Tatitux nar munituwa. Uk uñtasaxa. Cuando uka jilaxa, kunas munixani ukhama sint'asixa, maypa amuyt'ayistuxa, Tatituna chuymapa ukhamaxa. Jiwasanakaxa, janiw Tatitux kuntix jiwas lanti lurawaykatäna ukxa amtasktanti. Uka jaqix jan walinak luristuxa, ukanakak lup'tanxa. Jan walikiti, rebeldewa, jan wali jaqiwa, tuqisiriwa, uñisiriwa, jall ukak uñtan jiwasaxa. Pero Tatitux janiw ukham uñtankistut jiwasaruxa. Kunjamsa Tatitux uñtanistuxa, ukham uñtañasarakiwa jiwasar yat. Uka 27 ukawjitanxa. Ist'apxaraktawa, kunati janiw wachuqa juchan sarnaqätati, satäkansa ukaxa, ukampis nayaxa sapsmawa, khititix mä warmiruxa munapayañataki uñtixa, niyawa chuymapanxa jupampi wachuqa jucha lurxi sarakiwa. Jesucristoxa Tatitur uñtapxixa. Ukampisa nayaxa sapsmawa, khititix mä warmiruxa munapayañataki uñtixa, niyawa chuymapanxa jupampi wachuqa jucha lurxi sarakiwa. Jupaxa munapayxiwa, uñtasa, uñtasa warmir munapayi. Janiw nax kuns lurkti, pero uñtxän nayrapampi. Janiw Tatitux munkit jiwas chuymasanxa ukxa munapayamti siwa. Jani munapayamti siwa. Tatituxa munituwa, q'umachxarakituwa. Uka chachas, uka chachaxa, nayax munituwa jiwasaru. Jutataynawa, ukat jiwaway jiwas lanti, qhispiyañ churawayistu. Janiw jupax munkit jiwasax muniw jakayaña. Ukham munasistu. Yaqhipa jakawixasti, khitis jani chuymaxan uk lup'ta ukxa. Kun sitanixa. Tatitu munasiñapxa, may apanukxi maysaru. Janiw Tatitux munkiti, Tatituxa llakisiwa, ukanak uñjasaxa. Maynixa kunti munki ukaxa, jaqir uñch'ukisaxa. Jiwasanak lantiwa jiwayatanaxa. Jupatakiw nayax jakäxsañasaw jiwasaxa. Tatituxa, taqi mayniruwa jiwasaruxa imxat'istuxa. Akhakamaw jiwasaxa parlawaytanxa. Dios Awkixa, nanakax ist'aptwa, cuando arunaka parlkasa, jan uñt'ata arunak parlkasasa. Kunax wali jan q'al aljaskä ukhasa. Janiw utjkiti Tatituna munasiñapax utjkanixa, jiwasatak, jiwasaxa. Jumaxa jiwawaytaw nanak lanti. Aka uraqir jutawaytawa, taqi kun antutt'asinwaytax, ukat aka uraqir purt'anwaytax, Tatitu. Usunaka, t'aqhisiñanaka, juchanaka, jan walt'añanaka, jumaxa katuqawaytax nanak lanti, cruzan t'aqhisiwaytax nanak lanti, Tatay. Uka munasiñamax wal jach'awa. Ukat nanakax wal Dios pagarapsma. Jichhaxa, nanakaxa jakañ munapta jumataki. Uka munasiñ nanakar churapxistaxa. Nanakax munapta jakañ jumataki. Yanapt'apxitay. Mä tiempo apst'asiñ munapxarakta. Awisax munaptwa jumatak jakañ. Jumataki qullqinak imt'asasa churañataki, jumataki, Tatay. Evangelioma qhanañchasiñapataki. Dios Awkixa wakt'aysipkaraktwa mä tantachäwi machaq marka tuqañataki. Walja jaqinaka jutarakini. Taqi maynis mayar tukt'asa. Tatitu, jumaxa bendist'apxitay, yanapt'apxitay. Tatitun munasiñapa. Dios pagarapsma Jesucriston sutipxaru. Amén.